মন্ত্রিসভানি গসিমুং তঙ্গৈব এডহক পেইso হামসাজাক সেবকরক রেগুলার খ্লাইথানি কুথুক ওংখা হাকতর হাপাংনি এজি তাংবেদেকনি গসিমুং করেনি বাগৈ সাই চিথামনি স্লাই গোबां সেবক খ্লাইনেরক যতনি স্লাই বিয়ালো কলাইজাক Adhok bisa promotion manai haste hapangni sebok khlainai rokni regular notiyei kuthuk ongri tongkha hasteni montri sabani bakhaktei saklaijak tonggoibo abo gosimung rilia accountant general eba AG tangbedek o gosimung kerongo kri hinni dalsa saklai rikha hakotor hapangni o organization haini bagui o jorao sebok yakarjakrok jotoni sai jwngjal klaikha khorok sai chitham charchinei Adhok ni sebok khlainai rok pension Gratitude khoboi kwbangma rangrini shep rijagya kusuno 2018 bisini sakang CPIM jorao sebok tei regular rokno tei kaisa mamla belai no kuthuk onkha o mamla kerongno kotori kuchuk kerongno kotoro sogoikha tei kubun hasteni mamla rok bai sapol jakha kerongno go mamla ongoi tongmani bai hasteo regular mothagei rijakha haini bagai jwngjal klailai belai no 2021 BCO hapang slaijakma ulo 2021 BCO jora kaisao Adhok ni regular khlaina one sukjakmani BJP hapangni bakhaktei haifano mamla kerongnogo sogoijak aboni bagai regular ongphano sebok paisugma ulo o achukthai rangri sep mandia sebok khlainai rok borokni pension rijagei tongo swkangni achukthai rwgise yagulo o jwngjalni yakni fyoknani bagai Adhok ni sebok khlainai rokni regular khlaina bagai one sujakha haste montri sabao hasteni kerongno kotori kacham kerongpha Orindom Lut by Tiduljak Committee recommendation rugei naharjaka o gosimu pensioners roknobo regular sebok khlainai rokni haikeno seb rijakna bagai saklaikha phia soyo abo khlaijakliya o saklaimani rugei laithangnai bisao sebok paisugwi yakarnai rokni pensioners rokni file rok kiphilwi roharjaka AG tangbedikni bakhaktei promotion ni swkangni achukthai silai klaikese gosimu rijaknai hinui srai onkha AG tangbedikni bakhaktei haini bagai haste hapangni samung siring khema tongkha pension gratuity khoboi pension jorao bebak sep sap kachajakni bagai rangni bialo klaikha kusu sebok yakarjakrokno aboni logiwo kha hilikha belaino bebak sapuloino administrative tei kerong raida kuthukni kacharo hasteni sai sebok khlainai rok tongke sepkha bureau report news now